Dè chanar sa Ghàidhlig airson seaweed? Gheibhear am facal feamainn tric ann an dualchainntean na Gàidhlig, agus a' freagairt air seaweed na Beurla, feamainn. 'S e as bitheanta ann an Leòdhas, anns na Hearadh, ann an Uibhist a Deas, san Eilean Sgitheanach agus ann an Ratharsair a thuilleadh air Muile. Uaireannan cluinnear feamad an àite feamainn. Feamad. Mar eisimpleir, ann an Sgalpaigh na Hearadh agus ann an Ùige Leòdhais. Ach ann am Barraigh is an Èirisgeigh, 's e todhar a chanas iad. Todhar. Ann an Uibhist a Tuath is Beinn na Faoghla, cluinnear an dà chuid, feamainn agus todhar. Anns an fharsaingeachd, 's e todhar cuideachd a chanar airson manure. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig.